a hufen iâ a dawnsio yn y maes B. I really like the culture of it and how it brings everyone together. It really seems like everyone looks forward to this festival every year just to connect. Ac o'n i'n hoffi y troediad gwyddoniaeth, o'n nhw'n ddoniol iawn. Rhywbeth ti'n licio? Rhywbeth dwi ddim yn licio? Ie. Yeah. Pled. So fe, y tractors ma hwnna sy'n cw. Heina 'di'r peth gora. Dim y stondina a pawb sydd wedi gwario cannoedd a miloedd i gael stondin yma. Y ddau bloc sydd wedi dod â tractor yma 'di'r gora. A pobl dwi erioed 'di gweld nhw o'r blaen yn siarad Cymraeg efo mi ac yn ffeind ofnadwy ac yn garedig. Dyna'r peth mwyaf. A dwi'n hoffi fy bwyd a gwrando i pobl canu. Esgusodwch fi, ladies. Be di'r peth gorau chi am y Steddfod? Excuse me. O, cael panad heddiw. Panad heddiw? Panad, ia. Panad rwan. O, panad rwan. Mynd o gwmpas wedyn. O, mynd o gwmpas wedyn. O, fa. Joiwch chi ta.